Ciao ensemen, il meis nom è Elin ed igl è puspè uras per la vossa emissiun Minisguard. Wow, che bel ciò chi nus vain finalmaing. Uossa vainsa bain spichia dei avonda sin quella bell'ora. Ma dentant chi nus ans legrain, spetgan e speran ils Canadés, damai la glieud chi viva al Canada schon deis a no chi plova bain dalunga. Ea, perche cha'l stadi Alberta arda il god scu strom. Propa pertucheda è la regiun enturn il marcea Fort McMurray. Pil mument arda là üna surfatscha chi è bunamain schi gronda scu il cantun Jura. Passa mella pumpiers e 200 aviuns ed helicopters vegnan betg da stidar il fi. E radund 90 mella persunas han stuia scappar. A scappar ha giu num naven d'in mument sin l'auter, perche il fiug vegn aschi spert datier dals vitgs che resta buc temps per pachetar. Nus vegnan gnanc stau prender zatgei da casa, nus vein piars tut. Entirs vitgs han stuiu scappar ad encurir schurmetg en hallas da gimnastica ni ter enconuschents. Ina gronda part dals 90 meli che han stuiu scappar han piars tut. Perche sch'ins mira co'ls vitgs vesan oz suenter il fiug, ves'ins che lez ha devastau tut. Mo il fiug ha aviert els cors allas casas da persunas ch'ein buc pertuccadas dal fiug. Veser co auters piardan tut fa mal. I fa mal da veser co els piardan tut. Jeu survegn perfin pial gaglina. Ad ascheia ha ella mess a disposiziun ina combra cun cuschina a quella famiglia. Ed enteifer cuort temps ei la cuschina s'emplenida tochen sum. Nossa frestgera è pleina. Ier vevan nus aunc nuot ed oz tut quei che nus duvrein. Vischins vegnan cun fretgs, la glieud dat resti e termagls, tut quei ch'ins sa semaginar en ina casa. Pel mument ein biars cuntents d'insumma vegn sut tetg. Mo tochen che las varga meglier sis casas ch'embragiadas stattan puspei, drovi agid dal stadi, mo els cors aviarts dals vischins. Forsa vezes schon sentia da TTIP, quels quatter bustabs stattan per in contract ch'ils Stats Unids dall'America e l'Europa lessan far, damai er cun nossas terras vischinantas. Quella cunvegna duess gidar da far pli simpel da far fatschentas tranter quellas terras, scu quel mussainsa ussa al nos exaimpel. Quei ei la Marta. Ella stat en tiara tudestga ed en sia fabrica fa ella maschinas da raccoltar pulenta. Quellas venda ella è ell'America, per exempel al Jack. Lez ei pur da pulenta. Sch'ella less vender sia maschina al Jack, sto ella pagar duana sils confins. Vinavon emplenio ina massa pupials. Ed entras quei cuosta la maschina dapli pel Jack. Exact il medem problem ha il Jack è sche less vender sia pulenta ell'Europa. Ed exact quei less l'Uniun Europeica ed els Stadis Units dall'America midar cun il TTIP. TTIP ei in contract da commerzi liber. Quei munta in contract denter pliras tiaras culla finamira che firmas ston buc pagar duana ni emplenir ina massa pupials. Tuna atgnamein bein, perche savess la Marta vender ses maschinas pel medem prezi ell'America sco l'Europa, alla pulenta del Jack custass è buc dapli? Lu savessen tuts far dapli fitschentas, fadiassen dapli daners ed ei vess dapli lavur. Mo tuttina ein biars insomma buc cuntents cun quei contract, pertgei cun TTIP vegnan era entginas leschas midadas. Per exempel tier la maglia. Il Jack ha midau sia pulenta cun tecnica genetica, ascheia che quella vegn buc marscha. Ell'America ei quei nuot special. Denton ell'Europa ein las leschas bia pli strengias ed en entginas tiaras fuss sia pulenta perfin scumandada. A tuttina, il contract TTIP munta ch'ina firma americana astga vender tut quei ch'ella venda ell'America e ell'Europa. Anflar cheu ina schligiaziun ei peia buc sempel. A vinavon eisi era buc clar tgei lescha che vala lur propi. Pertgei l'Uniun Europeica ed els Stadis Units dall'America discussioneschan quei davos portas serradas. Las rodon 8 milliuns persunas che fussen pertuccadas da quei san buc mirar tge che vegn discussionau avon che tut ei fatg giu. TTIP duei far pli sempel las fitschentas ed ascheia purtar avantatgs. Mo TTIP munta era che biars stuessen acceptar midadas ch'els lessen forsa gnanc e che lur tiaras fan in contract ch'els astgan perveser cu ei fatg giu. Er sche la Svizra fa betg part da quel contract, fiss ella er pertutgeda. perquei ch'ir nus fagein fatschenta cun l'Europa ed ils Stats Unids dall'America e stuessen perquei per betg perder er acceptar quel contract. Sche quei ei bun ni betg è dispiteivel. Pil mument èn dus urs en visita cunter nus a Grischun ed in è schizunt gnir fotografò. En sesez èn quels urs schon anc bels e herzigins animalets. Ma schi els han fom, alloura davainti dets lumpazis. Aviöls vivan privlus quia. Quist inviern è'l rivà püssas jadas l'uors ad ingolar mel. Quista jada nun es l'uors l'apicultur cun duos mats, Daniel e Samuel. Franz Martin tils less muossar co chi's po evitar cha l'uors fetscha darcheu don. Fingià in favrer è'l rivà la prüma jada e ha fat ün vaira dischuorden. El sto avair üna ter forza e probabelmaing vaiva el üna fom naira. L'uors ha nempe fich jent meil e chi chi ha fom fa minchatant tot il pussibel per gnir a pavel. Eu nu sun nar sü per l'uors, eu sun plü chönch per nar sü per mai che non eschan buns da til tegner davent. E nus stuain viver cul uors e far nos pussibel. Illa prümavaira ha'l halt ün pa dapü fom e là hain las difficultats cha nun rivin da til tegner davent uschè facil da nossas chamonas d'aviöls. L'uors nun es nempe pluffer. Qui vezzaut sco cha l'uors es sgriflà, co ch'el es gnü aunc culs daints illas patas, il strat. Qui el strat davent tot. E lura rablada rumper ora tot e do tschai voul cur ch'el riva quistas chaistas, el vo rivar aint in quista aint quia. E quia vezzaut, quist es amo ün pain mel e quist quia voul, precis quist voul po dau tegnair in sajer. Gnanca mal. Che po incler l'uors co ch'el ha rot aint? Ah, sche post tü incler l'uors, ah, bravo. Buna mel, ha? Uschè cha l'uors nun es nausch, el ha simplamaing fom ed es furber. Uschè furber ch'el chatta eir sbagls vi da la saiv. El ha imprais eir l'apicultur. Saiv nun es saiv. Per la prüma es da tschütter ch'el es üna certa stabilità, cha quel post tegna eir, e lura cha'l fil va dadora il post via e nüglia dadaint. E lura la distaunza. La distaunza füss bun taunter 15 maximum 20 centimeters, bod ün pa pü pac. Cha sche l'uors vegn naun sto'l ir cunter cul nas per tschüffer ün squass. E sche dess massa grond distaunza schi val tras cul nas e lura quel pailun nu tal fa pü effet. E lura riva'l tras e rumpa la saiv e lura esi fat. Mai vu duai crajau cha vuri vissa taida da quista saiv. Ma il post è vaira ferm, il fil nu marisch ma tuglia laint. Da rivar quia tanter aint sarà schon ün miracul per ün umaun. E qui surora nu rivis nerna. Ed eir sch'ün rivess, füssa per blers uossa fini il viadi. Però na per l'uors. Ils aviöls han armas per as defender e spizian cun tössi chi'ns fa magari mal. Perquai esa bod da star stut chi douvra insomma üna saiv. Ma pro l'uors es uschè ch'el piglia eir in consegna ün, duai, trai piccals, perche el sa, eu riv listess naun sün quella mail ch'el vo e l'aviöl sto propi pizcher sün nas, perche fa effet e sch'el nu fa ningün effet in quel pail. Uschè chi douvra üna fich buna saiv, üna saiv cun üna battaria fich ferma dadaint la saiv, pervi cha l'uors nun es pluffer. Nus hain fat quista roba, uss haina mangiar tschaina. E per esser zürischem cha'ls uors nun gnian qui a far tschaina, farà l'apicultur prosmamaing la saiv amo pü auta ed amo pü stabila. So, ed ussa ei puspei da temp da sgular agl univers. Da neir là cun üna racheta è dir eminent ün pitschen problem, cumpareglià cun eir giu cun ella antira ed entratscha. Ma precis quai less la firma SpaceX midar. Lur finamira è da sviluppar üna racheta chi so sgular agl univers e puspè turnar enavos sin terra sana e frischa. Uschè sco quella co davos me. Oh, Super! Che ha già funzionà! Stupend! Applaus a plascher el center dalla NASA, leu nua ch'il viadi dalla racheta vegn controllaus. Cuort avon ei per l'emprema ga ina racheta setschentada tut persula sin in bastiment anamiez la mar. A quei gnanc in meter naven dal punct planisau. Il di avon ei la racheta Falcon 9 sgulada tier la staziun speciala cun proviant a turnada segira. A quest'jamna ei la Falcon 9 puspe sgulada. Quella ga ha la priu cun ella in satellit. Ed a stgira notg, turnada, ha puspei setschentada segir sil bastiment. Clar ch'els han dumignau quei, gliez fa plascher. Mo vinavon cuosta mintga racheta 60 milliuns. Ed damogn ins da setschentar cun ellas a quasi mo pli lavar, a tancar, a puspei sgular, gie, lu spargn ina detga massa. Flot per els. Na propa, i i m'allegr per els. Ma pervia da me vess quel super experiment schon savia gartegier in primeda. Ma na, ussa sun a tot tschoffa e sto far bogn. Ja nu, bella sera. Ciao insieme.